Үтүө киэһэнэн буолуохтун сайдам санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэр, эһиги көрө олороҕут эр санаа биэриини ыытааччы мин Альберт Ноговицын. Дьэр доҕоттор өссө төгүл санатан ааһыахпын баҕарабын, хас өрөбүл ахсын киэһэ алтаҥар чаастан көтүппэккэ эр санаа биэриини көрүн диэн ыҥырабын. Энийэн тураммын ыалдьыттарбын билиһиннэрэр эбит буоллахпына, бүгүҥҥү ыалдьыттарым олус интэриэһинэй дьоннор кэлэн ааһыахтара. Ол курдук ыраах Японияттан да кэллилэр уонна интэриэһинэй буолуо диэн эрэнэрэбин. Ол курдук ол курдук Дайторю Джиу-Джитсу инструктор кэлэн олорор уонна Саха рестлинг ММА хамаандатын салайааччыта ыалдьыттыаҕа уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа ыалдьыттыаҕа. Дьэ, манныгы ыалдьыппытыгар киириэхпит иннинэ бу маны билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу тугу тутан турар диир былахана силометр. Бу силометрынан биһиги кыракый мини спортивный конкурс ыытабыт ыалдьыттарбытыгар уонна сезон бүтүүтэ эр санаа биэри аатыттан сэмэй бэлэхпитин билиспитин туттарыахпыт. Дьэ ол курдук манныгы ыалдьыппын билиһиннэрэ эбит буллахпына олус ыраах иртэн кэллэ диэххэ наада. Япония сириттэн Йокогама куораттан Тахара Мицукиса Дойторю джиу-джитсу инструктора уонна Тургун Күнтэн олус үчүгэй сахалыы ааттаах сахабыт ыалдьыта Дайторю джиу-джитсу инструктора уонна Тамара Аргунова тылбаасчыппыт. Конничуа. Үтүө кэһэнэн. Дьэрэ ыалдьыппыт ыраах иттэн кэллэ, хайдах айаннаан кэллэй, маннайгытын кэлэр дуу, хасыһын да кэлэр дуу. 旅はいかがでしたかあとはイクツクは初めてですかはい、イクツクは、初めてです。旅は結構長かったです。はい Ыраах айан буолбут. Онна Уһун айан диэ. Уһун айан уһун айан буолбут. Онна хахайыргар амбастыкытын кэлэ сылдьар. Эҕэрдэ. Эҕэрдэлиибит. Аха. Дьэ Тургун, эйиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу дайтуру джиу-джитсуга эн хаһан саҕалаабыккыный оннуттан бу маны сайыннараары бу Японияһы ыалдьыппытын аҕалбыкка. Аха. Мин буоллаҕына икки тыһыынча сылтан бастаан Екатеринбург куоракка олорон эрэн Среднеуральск кыра кыра дэриэбинэҕэ баран дьарыктанар этим. Уонна Москваҕа сылдьан кыратык дьарыктаммытым. Уонна бу уопсайынан Японияҕа биэстэ баран сылдьан кэллим уонна бу Тахараны Тахара сэнсэйи бу Саха сиригэр аҕаллым. Аҕаллым дьэ. Бу манна сайыннараары. Манна международный уровеньҥа бу көрүҥү таһарар мин таһарарым олус ыарахан ол иһин бу бэйэн улахан улахан киһини Так, бу ыалдьыппытыттан ыйытыахпын баҕарабын. Джиу-джитсу бу дайторю джиу-джитсу диэн уопсайынан тугуй? Туох көрүҥүй уонна хас сыллаахтан баарый, төрүттэммитий? 大統領柔術はちょっと省略歴史とかもいつから、まあいやまあ、いつからそれ柔術の種類があるっていうか、まあ、それは何ですかっていう質問です。大統領合気柔術は武田宗格という人が、剣術の名人だったんですけどその人は剣術剣術の名人だったんですけど、身長150センチも満たない小男だったんですけども、自分よりでかい人を倒す技を、考案しました。はい。もう一度お名前すみません。武田宗格。武田宗格。А, бу Такеда Соокаку диэн японец баар эбит. Метр биэһин эрэ тохтаах ростаах эбит. Ону бэйэтэ бэйэттэн үрдүк улахан киһини ол хуллараары ол унниге айбыт. Историята Историята оннук диэн аха. Интэриэһинэй эбит Онтон бу туохха көрүҥҥэ хайдах приемнай бааллары уонна хас көрүҥҥэ арахсарый? この柔術は種類がいくらありますか？一応118本ありまして応用を入れますと2000手ぐらいにあります。あ105 105 прием 108 прием бар базовый ол кэнниттэн барытын эттэххинэ 2000 курдук. 2000 курдук. 2000 курдук. Оо, баама битте. Аха. Оны мына Японияга Японияга төһө элбэх киһи дьарыктанар, оны төһө били хайдары бэйэлэрин көрүҥнэрин убаастаннар төһө төһө хайдан турарый? 事はあの日本であの有名ですか？日本で、はい、大体何人何人まあ何人ぐらいやりますか？例えば平均とか。平均あ平均だとそうですね、まあ好きまあ、結局スポーツが好きなので、武道っていうとやっぱりちょっとあの人口的には少ない感じがしますね。はい、スポーツより少ないですよね。あとはあそれはうんまあそうですねはい。А, так как вот боевые искусства, получается, они ой, боевое искусство диэн кыратык спорт көрүҥүттэн атыннаах. Ол иһин буллаҕына, конечно, спорт тааҕар наһаа оннук туох буотах. Үчүгэй атын наһаа хайдыбатах. Спорт курдук хайдыбатах. Спорт курдук хайдыбатах, аха. Сөп, сөп. Дьоно Тургун эйинтэн ыйтабын. Тэн бэйэн бу хараххынан көрдүн, эккинэн хаангынан чусудаатаҕын дебатта я джуджутсу туһунан. Ону бу бу биһиге биһиэхэ сахаларга ити бассар дуо? Мин ягуга үөрэнэ сырыттахпына учууталым Шамаев этэр этэ айкидо хапсаҕайга чугас диэн майгынныыр диэн дьэ майгынныыр аха ол иһин мин интириэһиргээн айкидо историятын көрбүтүм онно айкидо историята дайтарю дайтарютан тахсыбыт корень школы ол иһин интириэһиргээн хайаатаҕым дьарыктаннаҕым. Онтон мында саха хэригэр не дьарыктанааччылар баалар өлбөхтөр да? Суох, ким ким да суох. Мин соҕотохпун. Мен соҕотохпун. Сөп, хорошо. Онтон манда биһиэхэ бу көрөөччүлэрбитин анан кылгас аҕыйах прием көрдөрүөххүтүн сөп дуо? Көрдөрөн. Дьэ күндү көрөөччүлэр, экраҥҥа бэттэх буолун, болҕойун билигин дьэ джиу-джитсу ян хайдах приемнаах эбитий, хайдах туохтору тутталлар эбитий ону олох маннык гына олороммут көрүөхпүт диэн ыраатыман диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ күндү көрөөччүлэр, эппитим курдук курдук билигин джиу-джитсу приемнарын көрөбүт. Ча, хаҥала. Иппондориから。 Бастакы прием иппондори диэн аттаах. Иппондо диэн да? Иппондори. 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 Дьэ көрөбүт иппондори. Хоп! Ага. Эти туох волейбой диэн буолар да? ああの痛みするときあのちょっとコメントが痛み痛み痛いですかってことああそうですね痛いですかっていうことですね Дәрі. Иккис прием барда. こっちで当てみ入れてで関節で、えー、こっちの Ити илииттэн тутан баран でこの Оны итинник анньар. Ханнын анньар, хоннон анньар аха. そうですね。 Дэрэ. 崩す。下に崩す。 Аллара анньар. Аллара анньар дьэ. Дэрэ сөп. Туох прием бар. 裏落とし。 Ура落とし。 Ура落とし。 裏落とし。Итинник 入れます。腕を入れて。 Хонноонугар уган баран. 相手の状態崩します。 Итинтэн хулларан түһэрэр. 足です。 Атаҕыттан атаҕыттан тардар. Ону төбөтөр хайа. Ону төбө хайа. やると頭打ちます。 Самоборона тохтор ду или Самоборона кена. Э, сөп, хорошо. 首首を絞められた場合。 Аха, дьэрэ. Итинтэн туттаҕына илитинэн иске хайар. Айкы. Төһөттөр, ону хулларан түһэрэр. Ай, сөп. 首を持って顎を上げて突き飛ばす。 Сөп. Подбородогытын. Ытыстыга махтал дьэ алдьархай туох приемнар эбит киһи киһи куттаныах. Хонно ханныттан анньан ити туохтар бааллары баһалаах точкаларына көрөн хайыр эбит. Ити төбөнү эргитии туох барыта точкаларынан көрөн ди. Так, онно булаҕына мен билигин маны кыргас конкурспун ыытыахпын баҕарабын. 今それ力 Ыалдьыппар. 薄い Да. ですよね。 Бэйэм маны доскалаахпын. Оны бу силометрынан туттараммын. Аха, силометрынан туттараммын. Билигин холбоҕу. Кини төһөнү баттыыр эбитин диэн. 手に力入れてあの押しますね。 Ой, Ага. Аны 35 биэһэн, 35 биэһэн. Аха, тургун эмиэ кэлин. Манна хоруйу хоройун. Так. Тахара. Тахара. Тахара диибин. 35 35 биэһон. Бааспыкка ааспыттааҥҥы ыалдьыппын баттаабыта бу Сергей Петухов диэн дальнобойщик уол биэһон алта биэһону баттаабыта. Хэп. Дьэрэ анда билигин аха тургу. Манна кэл. Манна тут. Оны эмиске баттаамма ыытан миэхэ. Оны тутамма тура. Те. Аха. Төрдөн икки Төрдөн икки хаһай? Төрдөн икки биэһон. Төрдөн икки биэһон. Дьэрэ эти приемнар сүрдээх волейбой били ыарахан приемнар буолаллар булаа дии. Оннук. Аха. Уна эн маннык итэхпин баарыбын тургун бэйэн бу саха сиригэр джиу-джитсу сайдарын туһугар баҕаһын ааҕан этиэн да баһааста. Мин наһаа бу, бу көрүҥү хайыннарыахпын баҕарабын. Ол иһин бу биэстэ Японияҕа ыраах дойдуга баран баран кэллим. Хоҕуруу Екатеринбург куоракка биир биир сыл олорбутум. Москваҕа сырыттым. Ону көрөн истэн кэллин, ону бу элбэх аха манныгынан дьарыктаннан диэн бэйэн баҕанаан тэҕин диэ. Мин ити Япония курдук сахалар эмиэ туох тулуурдаах буолуохтарын баҕарабын. Түргөн махтал. Чөрө күндү көрөөччүлэр, олус интэриэһинэй буолла диэххэ наада. Ыалдьыттарбыт олус ыраахтан Японияттан кэлэн бэйэлэрэ көрдөрөн бардылар. Ол курдук билигин икки сылдьытым буолар. Саха Вреслен ММА салайааччытын кытта биһиги кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, эһиги көрө олороҕут эр санаа биэриини курдук билигин иккис ыалдьыппын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Саха Вреслин ММА спортивнай хамаандатын салайааччыта Иван Охлопков. Көрсүөххэйин эрэ доҕоттор. Үтүө киһинэн, Иван. Үтүө киһинэн, Альберт. Олор баһаалыста. Дьэрэ, бастатан туран эҕэрдэлиибин. Эн команданын аатыттан Заир Заир Абдураков. Абдураков кыайыыны аҕалла. Уонна хайдах күрэхтэһии аастай, уонна хайдах кытыннай кылгастык кэпсээрэ. Кылгастык кэпсээтэххэ МФП диэн организация биһи уруккуттан үлэлэһэбит. Президеммит Дмитрий Александрович Коньков. Киниэхэ улахан махтал. То, что бу биһигини ыҥыран, туох биэрэн, шанс биэрэн уолбутугар күрэхтэһиннэрэн халайан, тэрийэн так күрэхтэһии тыҥаһаннаах ус буолбута. Утарсааччыбыт ыйаанын оҥорбокко эрэ көрбүтэ. Икки киирэннэ хатаан оҥорбута буолуохтаах болдьоһуохтаах ыйааммытыгар. Утарсааччыта ким диэни? Хайа дойдун? Комсомольск на Амуре була. Бу Дальний Востокка хэттон тикиле хаамын күстээх байыстарын ааҕалар. Ким этэ аата? Гаджи Илья диэн нучола. Нучола. Улахан бай ол бэйэтэ. Тоҕун тэнин түһэрэр буолах. Механа, та механах бар. Ол иһин икки килетек түһэрбэтэҕэ онтон ыйааһын күнүгэр. Онтон хасыҥылы кэтэһи диэн буолбута кэтэспиппит. Онтон все-таки кыайан оҥорботоҕо. Уонна инникке по правилам желтая карточка тахсыахтаах. Желтая карточка уже туох хэрэти минус один раунд, но желтая карточка тахваппын диир. Или кисин или хоох та хоох диир курдук. Аны узайыр кисебин да кисебин диэн. Мин рискуйдаабытым, рискуйдуур этим бу суткада быһа кэлэн туйбатаам толкуйдааммын. Бастан туран киһи доруобуйатынан хайыбын, рискуйдуун. Как-никак ыарахан көрүҥ бу. Онтон иккиһинэн булана Шердук диэн бар, мировая матрица бойцов. Онно биһиэхэ узыр туга рекорда 11 кыайыы 0 поражение турар. Ол инне хоттороо бута буллар. Дальнейшем үһэ үрдүк туохтарга организация тахаргар устуктаах ос болуо этэ. Тону ол диэбэккэ узайырым хараҕым айаһдыр. Бэйэтигэр уверенно дьарык бэйэн сбор бэйэн ааспыта икки этаптаах. Да грубо үс этаптаахтар. Тәне көрүхайны биһиэхэ Заир бэйэтэ интервью биэрэн ааспыта. Онон били күндү доҕоттор Заир Абдураков интервьютун көрүөхайын. На бой я готовился во всю дистанцию, на все три раунда, 3 по 5. Перед боем я вышел на бой, вот только бой начался, и я сразу прочувствовал, что он не потянет 3 по 5, что максимум у него бензина хватит на один раунд. Я как бы бдительность не терял, знал, что он хорошо ловит хайкики в голову. Сразу же, как кинул хайкик, он поймал его. Я к этому готов был, и я как бы не спеша встал и начал продолжать свою работу. Бой перешел в партер, я его начал там изматывать. В конце первого раунда я уже почувствовал, что он почувствовал, что уже начал уставать. Я взял боковой контроль и провел болевой американо. Как бы я думал, что он повыносливее будет, но как бы его хватило только на один раунд. Как бы. Но все равно дань уважения к нему, что вышел на бой и подрался. Чэ, онда бу ММА диэн уопсайынан туох көрүҥүй уонна билбэт дьоннор бааллар була олорго быһаарар курдук сүбэти кэпсээр. ММА диэн хахалый даха букастаах көрүҥ. Биир сомоҕо боксан бар, тустун бар, ити грэп джиу-джитсулар кэлэн бардылар. Кини киирэр, грэплинг киирэр, тяжелая атлетика киирэр грубо мастардыытаттан даже бия Геннадий Борисов бар команда утар холур. Кикбоксинг киирэр, муай-тай киирэр, греко-римская борьба киирэр. Туох бар единоборство барда киирэр. Оны командабытыгар бу Саха Бреслин ММА командатыгар хас кыттааччы бары, оны хас жарытынан уолта баллары. Би командабытыр аҕайахпыт турукуттан бары хахалыттан нучалый таха действующий уолаттар бары кисселер уолаттар тем масадыктан эпидем курдук Геннадий Борисов кэлбитэ боксаттан Николай Бетюнский кикбоксаттан Масспорт, заслуженный масспорт международного класса Денис Андреев бар, Василий Григорьев бар, Василий Атласов бар, Андрей Лаптев бар самбаттан. Узайров Дураков тустуттан кэлбитэ. Ити бэйэлэрэ кэлэллэр дуу или симэрдээн ылаҕыт Ити бэйэлэрэ кэлбит уолаттар Борис Федоров бар, Григорий Барашков бар. Тин бары хайрыга билдибит уолаттар. Игнатий Андросов бар. Тустууттан хапсаҕайтан кэлбит биир күстээх байыаспыт. Игнатий билэбин. Онто бу ММА хаһааҥҥыттан бу саха сиригэр дьарыктаныахайын диэн онно ким сүбэ-ама биэрбитэй? ММА көрүҥэ Оксанан ММА диэн кэнники кэлбит ити ММА диэн Федор Емельяненко бастаан президент эти Россияға көрбүттэрэ, то есть любительский вид спорта ММА-нан кэлбитэ. А так ол инниттэн мин мин билэрбинэн манна урут уруккуттан профессиональный киселер бит. Бастакы кисээччилэр бит. Ити Анатолий Панаев, Евгений Янков, Никита Никифоров убайбыт тренербит. Тикиннер бастан хаалаабыттар эбит. Ол ол кэмнэргэ барыта профессиональный вид спорта курдук эбит. Очолотон уже Дмитрий Александрович Коньков уже дальновидный буолан очолотон бу көрүҥ уже хайыннарбыт Япония Япониянан, Американ Американан дьиуттар эбит Коньковтаах. Антон бу көрүҥҥэ хайдах киирбиккин? Бу көрүҥҥэ кыра дьоммуттан видеокассетынан көрөр этим. Урукку хэвиске олар бары курдук UFC диэни. Тэн этим. Онтон өйдөппүн кетенчи хасыра 11 12 сыллаахха Лукин ман Лукин ки турнир тербилей. Сборная Бурятии против сборной Якутии диэн. Манна тербите. Манна Дьокуускайга. Дюшаға чылга жартнардым. Она зал бар бы дямын тустар этим. Дюшаға Дюша один поджинского тренер бокса. Ну, доорум Александр Зайцев, мастер спорта по боксу, кеннигитта пасан жартнар. Кисеппин баара утин баҕалаах баһанадаха. Лукин кэлэн көрөр этэ. Хэмэн Лукин. Онно биир үтүөкэн кэлэн маннык турнир оҥорон биһи мин эһигини хахарын командаттан кириинэрэн Саша Зайцев алтын беске миигин хеттон килеҕа. Биһи өр толкуйдаабатахпыттан гонорар эрэ туох эрэ вообще билбэппит буо. Кисебит тирэхпит разы. Ота күн айы кэлэн көрдök бу хайр модова дьоннор аҕалар иин. Билбэппин уолтара алтыр. Буһан така кисиннер гынар уолтар эбит. Онтон кадара Онтон уже буолар күнэ тиийэн кэлбитэ. Онно оччолорго билбэппит пресс-конференция эрэ туох эрэ. Ону дюша бэтэр пресс-конференция буолбута. Ону бастакыбытын face to face маны хацкая түһээн бааны. Баһана күллэх бай. Сопернигим кадыр уонан ил улахан бай буолуо этэ. Нучча уола Бурятияттан кэлбит. Самбист ол. Онтон хардара пресс-конференция ааста. Бу да көрөйдөбөккө син боксуга да харбын. Хардара боксалаһа дуу туста да хаалыр курдук этэ. Состояние. Онтон Саша Бунина икки выездтаах этэ. Благаа баран кисибит этэ. Ити Коньковтаах ыҥыраннар. Ол иһин опыттаах опыттаах курдук сүбэлиир амалыыр бу. Онтон раздевалка кирдибит хайа туудурur. Истебип мин хас предпост Сетте хетте аҕаска дуэте. Мин алтысынан таҕыстым баҕалаады. Хеттон киле. Ону жеребьевка барар да? Хо жеребьевка хразу стенка на стенку. Стенка на стенку. Истем кахыы бэтин раздевалка көрөм. Ким эле сире караа барта кайдама кире. Ким эле көтөҕөн аҕалалар бу дэйал бу кине. Канчи бо дейан. Кине кудугу тихан мин бу бастан көрөм. Сепсе. Онто бу бу көрүнгө ма көрүнгөрен бен кисер хежанды бу. Кэнники кэннерге. Это мен блин пока туха барбын. Fight Night организацияны кытта. Fight Night Да. Контрактка барбын, ону дигенен бирэкпин уһаттан лаа кисибитим. А так өссө ки бойон оруктаахпын эрээри бу биремим табыллыбат, үлэбинэн там дьиэ кэргэмминэн табыллыбат пока. Аны эбиитин уолаттарым да би хайдан аҕа эрэллэр, бэйбинээр үһэ таххан эрэллэр, ол наһаа үөрдэр миигин. Ол элбэх внимание кинилэргэ барар уолаттар бар эми. Отон бу неделяҕа бу тренер күнэ билиэтинэн ааспыта, онон тренер үлэтэ уонна бу командаҕын дьарыктыыр хайдах эбитий? Нормально. Киһи кыанар дьэ. Киһи кыанар, онно особенно уже бастакы туохха ыарахан буолааччы, когда ты своих ребят изучаешь его соперника, оннар и эми тоҕус буолааччы. Уже уолаттаргын билэҕин бу. Уже улахан дьоннор буолар. Ханан слабостаан, ханан күстээн билэҕин, но все-таки химми долгуйаҕын. Антон уже кисе таххалар вообще сүрэҕин ойон тахсыах курдук туохуттан. Бэйэн кисэргинээр ыарахан оҕус буолар. Ыалдьаргар киинэ Психологически уолаттарын кисэлэригэр. Балайда. Өннеттон прием элбэх буллаҕа. Оннаттан төһө хайдах тиэххэ атын дойдулар төһө айдылаахтар этинне. Эти Россия, чэ Амурская область, онно элбэхтэр баһаахта те. Амурская область Дальний Восток бедер. Дальний Восток Киндер бихтар ари на шаг перезилар. Механах бар. Онно киндер Любительская федерациялар күскөлүр. Тоно профессиональный урудур куттан бу. Олин все налажено, все как бы слаженно работают. Түмсүдүрө шөй. Түмсүдүрө шөй. Да. А так ÜХ Центральная Россия, конечно, вообще еще бы. Отон атын сборная баратчыгыт. И постоянно, биһи Москва вот постоянно. Перед каждым своим боем, как, ну, или же Махачкала дертанабыт. Москваны киннах баллары? Москваға то Россия күстәк боецтар баран алар бу. Олорго тетенге хыджанды. Оны Дагестанга. Сөп, сөп. Анчаға шөйөбүт. Онтон онда то бу кенеки ким өсө кисәре хәҗәрей Узаир кенеттен. Бу хотору Борис Федоров так кисехтах где-то 30 ноября. Кисехтах пока или Владивосток полностью, или Санкт-Петербург полностью. Биллелик уточнить. Пока биллибэт, ну, может быть, тас дойду полностью. Аны таһынан кэтэһэбит Игнатий Андросов кистерен, бир күсті абайыспыт Григорий Барашков кисехтэх. Да, да, да. Октябрин Яковлев до Нового года ти уолтер кисехтер. Бару зайрың рыхтара мен тас дойдуга көрөхпүт. Кэтэһэ жабыт. Ача бу саҥа жылгыдлы балаһанялар, күрэхтии балаһанялар уже биллэн тураллар бааллар диэн. Биллэн тураллар, но пока еще то есть в процессе согласования не было. Ну, человек. Сөп, хорошо. Так, мына кыракый бу спортивный то кыракый мини конкурстаахпыт. Ол силометр диэт, манан кем төһө элбэх уоттаабытын манна бэлиэтиибин. Блин, манна доскабын алыам. Дөөчү доскалаахпын манна. Бу курдук. Иван. Иван. Удук тутаҕын? Камераны баттаман играмиха. Онда камера жеге тутан тураган хамсапакка. А, хорошо. Плавно удакты. О, плавно. Ото төһө то бар күскүнэ. Резко. Да. Төрдөн бес. Төрдөн бес. Ровно төрдөн беhe баттаатын. Төрдөн бес. Ага. Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиги олус интэриэһинэй сонуну иһиттибит, онно уолаттарбытыгар, күрэхтэһээччилэрбитигэр баҕарыаҕайын ситиһиилэри уонна сайда турдун ымыма. Дьоро курдук билигин кылгас рекламаҕа. Күндү көрөөччүлэр, эһиги көрө олороҕут эр санаа биэриини, өссө төгүл санатан ааһабын, хас өрөбүл ахсын киһи алтан чаастан эр санаа биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабын. Уонна бу ыалдьыппын билиһиннэриэм иннинэ биһиги кылгас рубрика бэлэмнээбиппит Эрчим диэн ону көрүөхайын. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Игнат Чемчоев, кроссфит тренербин. Эһиэхэ бүгүн аҕыйах упражнение көрдөрүөм, хайдах эти-сиини хааны дьиэҕэ сылдьан сайыннарарга. Бастакы упражнение динамическая планка. Онно улаа биһиги пресспит быччына уонна илиибит быччыннара үлэлииллэр. Планка туробут. Манна улаа сиспит көнө, пресспит үлэлии турар. Тоҥолохпутугар түһэбит, онно үһэ таххабыт. Тоҥолохпутугар түһэбит, планкаҕа төттөннөбүт. Тоҥолохпутугар түһэбит, планкаҕа төттөннөбүт. Маны уонна хатылыыбыт, үс подход. Иккис упражнение пресспытын салгыы дьарыктыыбыт, сиргэ олоробут, илиибитинэн тайанабыт, уонна атахпытын үөһэ аллараа көтөҕөбүт. Үс упражнениенан ойоҕос планка тааспытын аллараа сиргэ түһэрэбит уонна үөһэ көтөҕөбүт. Бу упражнениены эмиэ уоннуу повторение үс подход оҥоробут. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн дьиэҕэ хайдах дьарыктанарга упражнениелары үөрэттибит. Спордунан дьарыктанын, доруобай буолун! Дьэ күндү көрөөччүлэр, ол курдук билиҥҥи бу киирээри турар ыалдьыппын билиһиннэрэр буллахпына, бүтүн Саха сирэ барыта биллэр, Сахабыт сирин үтүөлээх артыыһа Анатолий Бурнашов. Үтүө киэһэнэн. Дьэ Анатолий, эн бу оскуола тэрийбитин арыйбытын, саха уолаттарын иитэр, таһаарар, ол туһунан кылгастык кэпсээрэ. Бу үөрэхтээһин эйгэтигэр биһиги 2012 сылтан биһи дьиэ кэргэн киирэммит үлэлээн дьарыктаммыппыт. Уонна бу уһуйааннар ааһан уопсайынан хара маҥнайгыттан биһиги бу гендернай иитиинэн үрдэҕин интэриэһиргээн, хасыһан, ааҕан туох уопсайынан эйгэлээх эбитий диэн үөрэтэн көрөн саҕалаабыппыт уонна бу кэнники 2017 сылга уолаттар оскуолаларын аһаммыт билигин үлэлээбиппит номнуо үһүс сыла буолла. Ону бу уолаттар оскуолалары арыйаргар бастаан туох анааттан бу арыйдыҥ? Отон туох диэн Холобура, улахан туох таһаҥаны манна аһыы көрдөрүү буолбатах. Бу түн былыргыттан буола турар, осенен оҕолла турар, үөрэтиллэ турар эйгэ. Күн бүгүнүгэр холобура бу Россия үрдүнэн бүтүн Россия үрдүнэн көрдөххө 500-тэн тахса оскуола үлэлии турар. Инне холобура практика быһыытынан көрдөххө үөһэ бүлүүлэргэ баар Владимир Паскачин көҕүлээһининэн тэриллэн үлэлии турар диэн этэллэр. Мин онно бэйэм тиийэн дьыбатаам көрбөтөҕүм. Ону таһынан оттон биһиги бэйэбит Уус Алданнарга Уолан гимназия бэһис кылаастан ылан оҕолору үөрэтэн отон күн бүгүнүгэр үрдэ үчүйдүк таһарылаахтык үлэлии олороллор. Уонна көрдөхпүнэ үксүлэригэр бэһис кылаастан ылаллар эбит. Анта эһи оскуолаҕытыгар? Биһиэхэ детсад бытыгар оннук. Кыргыттар детсадтара туспа, уолаттар детсадтара туспа, уһуйааннарынан туспа буоллаҕа дии. Уонна салгыы бу алын сүһүөх үөрэхтээһин эйгэтиттэн маҥнайгы кылаастан аҕалаан уолаттары ылаан. Хас кылааска улааппыта? Билигин сыл аайы биирдии кылааһынан барабыт диэн. Билигин алын сүһүөх үөрэхтээһин эйгин быйыл толору хаптыбыт, түөрт кылаас буолла. Эһиил төрдүс кылаастарбыт бэһискэ тахханнар орто сүһүөххэ киириэхтээхпит. Ол аайы биирдии кылаанан. Анатолий, бу боростуой оскуолаттан эһиги оскуолаҕыт туох уратылааҕый? Отон уолу кыыһы тус кыыһы туспа тутуу диэн ити гендерный диэн өттүбүт диэн. Онно кыайыы биэс бырыһына аҥардас арарда хаһытар быалаах диэммин мин бэйэм санаам. Та кими даҕаны кытарбаппын мин. Араас дьоннор бу эйгэҕэ үлэлээн, биһиги бэйэбит даҕаны оттон холобура мин Лөгөй орто оскуолатын бүтэрбитим Уус Алдаҥҥа. Оннуттан холобура оннук оскуола, маннык оскуола диэн хайдах да этэр кыаҕым суох. Үрдэ үчүгэй үөрэнэммит, эйэлэмнээхтик үөрэх билии бөҕөнү ыламмыт, аттестатламмыт, отон билии киэҥ аартыгар үктэннэхпит. Вот. Ону холобура туох диэн этиэхпин баарым. Билигин биһиги үөрэх быһыытынан туох да улахан оннук программаҕа ин туох тураты суох. Биһиэхэ холобура үөрэхтээһин министерствота куораппыт холобура бу үөрэхтээһин салаатын халайар эйгэлэр вот туох бар барыта иһин биир биһиги онноор каникулбутугар бу осай холобура туора ыарыы гирип иин турдаҕына даҕаны барыта иһин биир бу чэрчитинэн үлэлиибит. Барыта биир. Программа барыта ФГУ сиин диэн школа России. Осы программа барыта биир. Биһиги эйгэтин сахалыы тэрийэбит. Оскуола иһигэр холобура ийэ аҕа диэнтэн хаҕалаан оҕону үөрэтэ сатаан, уопсай оҕолор хахалыы хаҥаралларын ситиһэ сатаан, уопсай аска-үөлгэ тиийэ бу барытын иһин биир хайдара бэйэбит эйгэбит өттүр буолаарай, хахалыы буолаарай диэн уопсай тэрээһин оҥораатыбыт. Онтон дьэ үөрэтиигэ оҕону сахалыы буолуох сахалыы өйдөөх аналаах буолуохтаах диэн иитиигэ холобура төһө ылыналлар эбитий билиҥҥи оҕолор? Биллэн турар, саха оҕото сахалыы аҥарыахтаах. Нуучча оҕото нууччалыы үчүйдүк аттаран үчүйдүк бэйэтин санаатын этинэр буолуохтаах. Атын омуктар француз буоллун, англичанин буоллун, вот холобура бэйэлэрин тылларын, ийэ төрөөбүт тылларын үчүйдүк толору баһылааннар, бэйэлэрин санааларын үчүйдүк саарыстаан, үчүйдүк этинэр буолуохтаахтар. Бу киһи мэйиитин үлэтин холобура киһи тылыттан холобура быһаарар буоллабат. Хайда уопсай киһи быһыытынан турарын. Онон билигин отон көстөр эйгэ оҕолор холобура уулуссаада көрөҕүн атын ханна да эмит сырыттаххына театрдарга да буоллун, маҕаһыыҥҥа да буоллун оҕо холобура төрөппүтүн кытары нууччалыы хаҥара сылдьар кып-кыракый оҕолор хаҥара сылдьар көстүүлэрэ элбэхтэр. Онуттан биллэн турар мин бэйэм санаам эн ыал буолаҥҥын оҕо төрөтөн бу оҕону иитэбин диэбит буоллаххына эн ханна да сигэммэккэҕин уулуссаҕа оскуолаҕа онну-маны дьоннорго тойотторго эҥин сигэммэккэҕин эн дьиэ иһигэр бэйэн оҕоҕун иитиэхтээххин туох баар иитии барыта дьиэ иһигэр буолуохтаах туох баар эйгэ тылтан хаҕалаан туттартан хаптартан көрөртөн истэртэн бүтүннүү дьиэ иһиттэн саҕаланыахтаах Мин бэйэм ханаам. Дьон-дьон араас тыһыынча киһи бар буолла тыһыынча ханаа бар. Оннуттан ким хайда өйдөөн эрэринэн буоллаҕа. Онтон дьэ ол үөрэх билиитин, өттүн, уопсай үөрэнээһин ити суот ахсаан да ааҕыы да буоллун билигин алын сүһүөххэ буоллабат да. Уопсай оҕо бу элбэх дьон эйгэтигэр киирэн бэйэ-бэйэни кытары сылдьыһыы тэҥиннээһинэ уопсай эйгэтин холобур оскуола иһигэр оннук тэриллэр буолла. Оскуола тэрийиэхтээх ол өттүн. Уонна бу үөрэх туһунан кылгастык этэр эбит буоллаха, биһиги хассырда 9 чаастан үөрэхпит саҕаланар. Уонна манныгы кылаастар, бастакы кылаастарбыт кыралар диэммит 4 чааска дылы үөрэтэбит. Оннуттан иккис кылаастан хаҕалааннар киһи алтаадылы сылдьаллар. Уонна күҥҥэ үстэ аһаан иҥиннээн дьиэлэрин курдук сылдьаллар. Мин холобура оннук ол өттүн ситиһэ сатыаххайын диэммин ити куруук наар турасабын, куруук наар ону этэ сатыыбын. Оҕо этэргэ дылы били утоппут оҕо бар буола туран баран истин кухняттан эбэтэр кыратык кыалайбыт оҕо бар буола таххан ол хайатар да олох бу чөпчөйөн түрдүн мүнүүтэни 35 түрдүн 5 мүнүүтэни быһа уруок иһигэр олох хамсаабакка олоруохтаахын диэн буолбакка эрэ. Билигин үрдэ атын оҕолор кэллилэр. Билигин олох атын ирдэбиллэр тураллар. Билигин бириэмэ үрдээн, тэтим үрдээн түргэтээтэ. Ону тэҥҥэ биһи хаддара ону кытта хөп түбэсиһэммит холобура буола турар эйгэ бу бүрүүкээн кэлбит эйгэ бу биһиги оҕолорбут анныгар хаһан даҕаны маннык киирэн биэриэ суоҕа. Биһиги кини анныгар сөп буоламмыт хаддара хамсаныыны оҥоруохтаахпыт. Бу буола турар бириэмэ бу технология киириитэ, уопсай ас-таҥас, дьон эргэ кэлиитэ барыыта бу барыта һэрии курдук көрөбүн мин бэйэм. Бу һэриигэ каттарымыха наада. Хөптөөхтүк дьаһанан, хөптөөх суолу булан, тобулан хаха диэн оһубайдаах норуот буолла дьэ хөптө бэйэтин биһиги хайдахтаах курдук үчүгэй өбүгэлэрдээх, хайдахтаах курдук үтүө кырдьаҕастардаах күн бүгүнүгэр олорон кэлбиппит. Бэйэтин чуҥнанан көрөрө, кэтэнэн көрөрө, киириэхтээх ириэр киирэн, киирбэт сириэр киирбэккэ, эҥиннээбэккэ, итиннэ туох да хара баһаам элбэх үөрэх бар. Ол эйгэлэри арый оҕолор кыратык борбуйдарын көтөҕөн, одун хаастарыгар киириилэрэ дьэ итиннэ интэриэһинэй дьэ кэлиэхтээх онно. Онуоха дылы мин бэйэм маннык көрөрбүнэн холобура уопсай маннык наардал курдук быраҕан көрөр буоллахха оҕо уопсайынан тыла баар буолуохтаах ахсаана баар буолуохтаах онуттан оонньуу булла оҕоҕо онтон ураты атын туох да суох ол кэнниттэн кэлэр эйгэн дьэ ырыан тойугун иҥинин онтон халгыы дириҥээн киириин барыыта ол туспа атыннах онон оҕо холобура маннык көрдөххө истибэт кини Мин көрдөхпүнэ хүрбэ бырыһыаны истэр, ауһун бырыһыанын көрөр быһалах. Көрөн үөрэнэр. Онон холобура уопсай өттүгэр көрдөрөн оҕону уопсай бэйэн сылдьыгынан, туттугунан, хаптыгынан обура төрөппүт төрөппүт оҕо көрөн улаатар буолла. Анатолий, биһи кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэр биһинин арахсыман, өссө интэриэһинэй буолуоҕа. Кылгас реклама тохтобул. Күндү көрөөччүлэр, эһиги көрө олороҕут эр санаа биэриини. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыы олорор Анатолий Бурнашов. Анатолий, маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу эһиги үөрэххитигэр учуталлар үлэлэрэ төһө таһымнаахтык бара турарый уонна хайдах үөрэтэллэрий оҕону? Вот эти эппитим курдук манна холобур оскуолаҕа били урут бастаан уһуйаан тэрийдэхпит диэбэт да. Аны уһуйаан диэн олох атын эбит. Оскуола диэн олох атын таһым. Онуттан иһин биир бэлэм буоллаххына ханаҕынан кыайдаххына киирэҕин булла. Ону холобура ити уопсай учууталлары талааһын, уопсай эйгэни тэрийиин диэн итиннэ туох да хара балысхан элбэх үлэ, хара баһаам элбэх үлэ. Эптэ ону араас түгэннэр элбэхтэр булла. Ыарахаттар да Оннук ол гынан баран барбыт химби курдурҕаччы бара турар. Ону химби бассан иһэҕин. Хайдах да балаһыанньаҕа. Уонна дьиҥинэн бу холобура үөрэх өттүгэр диэн этэр эбит буоллаххытына бириэмэ наһаа элбэх. Киэҥ. 11 сыл тухары оҕону үөрэтэргэ туох да хара баһаам элбэх бириэмэ бар. Онуттан билигин туох диэн үөрэх диэн холобура оҕо билин училищеҕа границаны билэ үөрэниэн наада. Үөрэх булла үөрэх, сынньалаҥ булла сынньалаҥ, оонньуу булла оонньуу. Барыта бириэмэлээх кэрчиктээх буолуон наада. Мин холобура улахан кыыһым оскуола үөрэнэр. Ахсыс класс оскуола да үөрэнэрэ, дьиэтигэр да үөрэнэрэ барыта биир курдук. Дьиэтээҕи үлэтэ элбэҕэ эҥинэ, эптэ мин көрдөхпүнэ сылдьан эрэн барыта куруук үөрэҕэ эрэ баар курдук. Холобура, ити түөр биэс оскуолабытыгар туох диэн, мин бэйэм маннык холобура этиилээхпин. Оскуола кэллин, оскуола аанын аһан киирдин үөрэҕинэн эрэ дьарыктан диэн. Уопсай доҕотторгунаан, учууталынаан, оскуола эйгэтинэн дьарыктан диэн. Оскуола аанын хабан тахан бардын үөрэх туһунан умун диэн. Онну маны дьиэтээҕи үлэҥин буолбакка, уопсай бу дьиэ кэргэнигэр ийэҕин аҕаҕын кытта бииргэ төрөөбүттэргин кытары уопсай дьиэ кэргэн эйгэтигэр киир диэн. Онто бүтүннүү үнтү хаахлаан буккуйан үөрэҕи быыһыгар олоҕун төрөппүттэрин бүтүннүү буккуйан оскуолатыгар соһон аҕала сылдьар оскуолатын бүтүннүү дьиэтигэр илдьэ бара сылдьар буоллаҕына итини чопчу маннык чуолкайдаан билиэхтээх оҕо. Ити эйгэтин үчүгдүк тэрийиэххэ Оннук тэрийиэххэ наада диэн мин холобура бэйэм аналаахпын. Онтон эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр хас оҕолооххунуй? Биһи туох 2005 сыллаахха ыал буолбуппут. Манна Дьокуускай куоракка. Киирэммит толохсуйан ыал буоламмыт олорбуппут уонна бэйэбит биэс оҕолоохпут. Улахан оҕобут этиэппитин курдук ахсыс кылааска үөрэнэр. Кырабыт икки аастаах. Онон бу орто дойдуга киһи били дьоллоох буолаары кэлэр диэбиттэригэр дылы куруук дьоллоох дьыбаккын булла. Киһи ыал буолаары, оҕо төрөтөөрү, дьон сиэринэн, дьон эйгэтигэр киирэн олороору орто дойду оннук кэлэҕин. Ото биллэн турар үчүгэй аһаары, үчүгэй таҥас кэтээри, үөрэ-көтө сылдьааһын диэн. Ото ол олох бэйэтин бэйэҥ хайдах сылдьаргыттан булла. Ону киһи хайдах да туох да диэн. Ким хайдах туох идэлээҕинэн Уопсай олоххун хайдах дьаһанан тэринэн олороргуттан булла. Онно эн хайдах өбүгэлэрдээххинэн, хайдах дьон эйигин тулалыырыттан, ханнык үөрэҕи талбыккыттан, ханнык эйгэҕэ киирбиккиттэн туох баарын барыта хитим буолла барыта. Оҕо оҕус ситимин курдук. Онуттан киһи олоҕун бэйэтэ оҥостор диэн ону этэллэр. Мин буолла дьоммун армия барааһын диэн үөрэтэллэр этэ. Ытык иэстиэн баран армия улус балан кэлэһэн. Антон те оҕолоргутун бэйит оҕолоргутун хайдах дьиэһигэр хайдах иитэҕитий, хайдах көрөҕүтүй, истэҕитий? Ну, ити туһунан хин балайым элбэхтэ интервью бербиппит, хаһыатынан даҕаны, радионан даҕаны, осынан телевидение эйгэтинэн иһитиннэрэ көрдөрөр компания биир успунан хин балайым сырдаппыта. Онуттан эн дьоннор кэтээн көрөр дьоннор бааллар. Мин тугу этиэх этэрбин истиэхтэрин баҕарар дьоннор бааллар эбит. Ону бэйэм маннык наһаа элбэхтэ такаатаабаппын. Бүгүн холобура эһигитини кытта эрдэ кэпсэппитим дии төһө бириэмэни биэрэҕит диэн. Ону то холобура ити бириэмэтин холобура мин эмиэ аттаран көрөн бачча бириэмэ баар эбит. Киһи син тугу эмит санаатын этинин хөп эбит диэммин холобура иһин кэлэн олоробун. Миэхэ буолла урут этэллэр этэ 5 мүнүүтэлээххин Үчүгэй батугар этиэххин наада уонна өссө дьону соһутуоххун наада дииллэр этэ. Ону барытын химпэккин. Ону ханна 5 мүнүүтэ иһигэр туора үчүгэй этиэххэ сөп эбитэ буолла уонна киһини соһутуохха сөп эбитэ буолла мен ону обура бэйэм кайан өйбөр батарбаппын. Онон бу олох кылгастык кып-кыратык буолла. Аҕыйах түгэни бу быһыт орута тардан бу үлэлии сылдьар эйгэбититтэн, оҕо иитиититтэн, осы кыратык этэр аһардар эбит буоллаха бу. Оҕо төптөрү төннөн кэлэбин, ийэтин аҕатын көрөн улаатар. Холобура боростуйдук, оло боростуйдук эттэххэ тимин оҕолорго даҕаны бу эдэр хаастаах ыал бу дьоҥҥо аймахтар бар да боростуйдук токуйдаан көрдөххө, куорат иһиттэн массыынаны барытын ылан кэбистэххэ, бу оҕо массыына диэни көрдөрбөтөххө оҕо билбэт буолла. Массыына диэн тугун, хайдаҕын, көлүөһэлээҕин дуу, туохтааҕын дуу хантан көрөн билиэй кини билбэт буолла. Ол курдук оҕо ийэтин уонна аҕатын көрөн улаатан маннык үүнэр хайдар иитиллэр. Дьахтар төрөөн баран оҕотун кытта олоруохтаах диэн мин холобура санаалаахпын. Олох кыччаабыта үс сааһыгар дылы олоруон наада диэммин. Онуттан холобура биллэн турар араас күчүмэҕэйдэр, араас кыһалҕалар элбэхтэр буолла, орто дойду олоҕо буолла. Ол гынан баран эр киһи уол оҕолоох буоллаҕына үс сааһыттан, түөрт сааһыттан саҕалаан бэйэтин кытта батыһыннаран илдьэ сылдьыахтаах диэммин бэйэм анаалаахпын. Бу киһи хайдах тутта-хапта сылдьарын, дьону эргэни кытта хайдах кэпсэтэрин, туох тыллаах-өстөөх киһитин, дьон киниэхэ хайдах сыһыаннаһарын, бу маны көрөн оҕо иитиллэр улаатар. Онон олох дьиҥинэн боп-боростой, тугу да уустугурдар наадата суох. Онон оҕо иитиитигэр ылсабыт диир буоллахха, оҕону иитиэххэ наада, оҕону хайыннарыахха наада, оҕом үчүгэй буолаарай диэн хайда эрэ үлэлиэххэ-хамсыахха наада диир буоллахха, дьиҥинэн быраабылалара дуу диэххэ дуу эбэтэр уопсай сиэр-майгы туттуу-хаптыы олох боростой. Хин элбэх сирдэри кэрийтэлээн эрэбин кэнники урут куруук ырыанан-тойугунан эбэтэр туох эрэ атын сыаллаах-соруктаах били ону-маны эргитээри батаары бизнестээри барар эбит буоллахпына билигин куруук нар оскуолалары көрбүтүнэн тиийэбин ханна да бардахпына оскуолалары көрбүтүнэн тиийэбин детсадтары хораспытынан тиийэбин киирэбин көрөбүн оҕо дьоҥҥо сыһыанын оҕо төрөппүттэригэр сыһыанын оҕо уулуссаҕа хайдах сылдьарын оҕо кыылга-сүөлгэ айылҕаҕа сыһыаныгар тиийэ туох баарыгар тиийэ бүтүннүү маннык омугуттан хоһура арааран маннык киһи кэтээн көрөрө туох да үрдээх элбэх. Онон билигин кэнники баайанныырбар куруук сыалым хоругум оннук. Билигин холобура кэргэним эмиэ тас дойдуга сылдьар. Онно эмиэ тиийэн оскуолалары, детсадтары, уһуйааннары көрүтэлии. Уопсай дьон оҕону иитиигэ туох өйдөөх аналаах дьоннор баалларын олору кытта куруук наар ити алтыһар сыллаах хоруктаах. Маннык кэнники барабыт кэлэбит. Онуттан Механыхпар биһиги ол атын дьоннор кэннэрин туура тардаммыт, манна аҕаламмыт оҕолорбутугар соҥноон киллэрэрбит диэн буолбакка, биһиги бэйэбитигэр туох баар үчүгэйбит кэрэбит сүрдээх элбэх. Онтукайбытын туттубакка олоробут. Ол төрөөбүт тылбыт иитииттэн тахсар Тыл диэн туох буолла? Киһи хаамарын курдук буолла. Тылын баан булуохтаах, ол туһунан боппуруос туруохтаах. Ол онно биһи боппуруос турар буоллахпытына, биһи аһыырбытыгар халгын эҕэрийэн тыынарбытыгар боппуруос туруорбаппыт дии. Ол курдук булуохтаах. Киһи тыла кып-кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт тыла иһигэр ийэ үүтүн кытары киирэрин диэн ити туох бар халайааччыларбыт, суруйааччыларбыт туох бар дьон барыта үчүгэй эрэ буолаарай диэннэр этэн оҥорон хаалларбыттара. Онон дьиэ иһигэр баар эйгэни бүтүннүү хайда эрэ маннык чөмөхтөөн үчүгэй бааты барытын тутаммыт хайда эрэ күөмчүлээн үчүгэй бааты харыстаан хаалбыты бүтүннүү үчүгэй бааты илдьэ сылдьарбыт буоллар, ону оҕолорбутугар иҥэрэн, ону тиэрдэрбит буоллар диэн холобура эйгэ баар буолуохтаах. Мин куруук оҕолору ханна да сырыттаххына илдьэ сылдьын диэммин төрөппүттэргэ этэ сатыыбын. Ханна да буоллун. Үчүгэйгэ да буоллун, хайдах да түгэҥҥэ буоллун, оҕону илдьэ сылдьын диэммин этэ сатыыбын. Биһиги дьиэҕэ дискитигэр дьону кэргэни хаҥаран бүтүн, тойотторбутун кириэтээн бүтүн диэммин куруук этэ сатыыбын. Ханнык да киһи бу дьоннор хайдары тимирээйэллэр, туора буолаарайаллар диэннэр үлэлээбэттэрэ. Ити биһиэхэ хайдары интэриэһинэй баайы балаһыанньалар үөскээн эрэллэр кэнники. Хайдары дьоммут үчүгэй буолаайаллар, дьоммут хайдары өрө көрдөллөр, туох эрэ үчүгэй өттүн буламмыт, олуйаммыт, оҥордорбут диэннэр бары үлэлии хамсыы сатыыллар. Мин көрдөхпүнэ. Онуттан баар хорох дьон ылыныахтара уга, ол гынан мин дьиэ кэргэним иһэ оннук. Мин оннук дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибитим, мин дьиэ кэргэним оннук уонна оҕолорум да оннук дьиэ кэргэни тэрийиэхтэрэ диэммин холобура тус бэйэм санаалаахпын. Бэйэн бу эдэр ыалларга онуттан саха сирин олохтоохторугар бэйэн тус баҕаһына. Ити бу оскуола тэриллиитигэр мин холобура бэйэм маннык Бу сибэкки үүннэриитэ буотах. Мин холобура уопсай түмүгү 15 сылынан көрүөм дии саныыбын. Үчүгэй ба эрэйдээх харахтаах, үчүгэй ба туттуулаах-хаптыылаах, үстүү-түөртүү омук тылынан хаҥара сылдьар, дьиэтин-уотун бырахпат, оҕотун ойоҕун ыһа сылдьыбат. Билигин ити вопростар сүрдээх ытырхайан тураллар. Ону хайда эрэ үчүгэй баатык бүтүннүү сүкпүт кириэһин бүтэһик күнүгэр дылы соһор, хайда эрэ күрүөлээх-хаһаалаах, туттан-хаптан үчүгэй баатык дьиэлээх-уоттаах, бэйэтэ сүөһүлээх-астаах, тэринэр маннык өйдөөх-санаалаах, сүрдээх үчүгэй эдэр баҕайы дьоннору көрөбүн харахпар. Оннук буолаллара буоллар диэммин, мин бэйэм дьоммор баҕа санаабын этиэм этэ. Оннуттан куруук ол өттүгэр талаһа турарбыт буоллар. Үрдээх үчүгэй оҕолор иитиллэн тахха тураллар эбитэ буоллар. Биһи норуот быһыытынан хайдыы хаһан даҕаны күнүнэн, ыйынан, сылынан кэлбэт, хайдыы көлүөнэнэн кэлэр. Ханнык баҕарар сайдыы. Оҕолорбутугар, сиэттэрбитигэр, хос сиэттэрбитигэр хайдыы оннук кэлэр. Хайдах да түргэн баатык кумалаан үнтү тутаҥҥын бүтүннүү үнтү барчалаан хайдыыны аҕала охсубаккын. Үрдээх бытааннык, үчүгэй үрдээх бытааннык кэлэр. Онон Биһи үтэрбиппит үрдээх элбэх, онуттан оны ханаан туппакка иннибит хоту барытыгар үчүгэй баатык барытын нардаан сааһылаан үчүгэй баатык тэринэммит олорон бүтэ боллар диэммит баҕаана. Анатолий биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар олус диэн махтанабын. Уоннаттан эн эппит санааларын эмиэ улахан дьоҥҥо тиийимтиэ буоллун, уонна сайдыылаах буолуоххойун диэн мин бэйэм сүрэхпиттэн махтанабын. Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиги эр санаа биэриибит манан түмүктэнэр. Эһитини кытта ыытааччым мин Альберт Ноговицын.